Nih guys. Suara lagi serak kebanyakan konser guys, jadi kita obatin dulu pakai jeruk nipis guys. Awak ada menunjuk tadi Budi membuka buka. Bismillah. Coba lah bang Iki padang aku masam, tak separah masam jeruk biasa dah. Cayo lah. Tak separah masam jeruk biasa dah curang. Tu habis kan? Oh ngabi deh kan. Buka ada tu pakai mulut. Mantap guys. Cuman pakai mulut. Juara dari guys. Pahitnya tu ada.